sa DCGB! Ano nata? Ano yan? Iskaramosa na sa DCGB! Escaramuza, istorya sa kakanan, mano-mano sana. Marina, intra na sa Escaramuza! Ikaduhang aldaw na Kuya Ramir kan Brigada Eskwela 2025. Maray na pagkauto po sa mga teachers ta na labo-labo na po ang mga efforts tanganing masiguro na malinig, ready, convenient ang mga estudyante sa paglaog po nila sa June 16. Ako kaso bago Kuya Ramir, hali na ako dyan sa Ibalon. Nagdara na ako kan mga paraphernalia na kaipuhan. And talagang mahiling mo duman. Makaugmahon lang, makataba ki puso. Apwera duman sa mga parents na talagang mama, papa, mahiling mo duman, may mga nagbibrigada duman Kuya Ramir na mga lolo asin lola. Eli ko nagpupukpok duman si tatay ki mga chairs po baga na gibo pa sa digdigibo po sa kahoy, piga arayos po ninda iyan. And ongoing pa itong sa mga repainting, pagpipintura, and tama man ang ganda. So just in case nga day ka mo nga maurasan na magtabang, na maglinig, mag-extender po ni na oras na magtabang po na maglinig. Dali ka mong magtao ni in-kind, any in-kind na mga gamit sa paglinig sa mga eskwelahan. Kaibahan itong mga cleaning materials, floor wax, mops, hand soap, disinfectants, detergent, mga classroom essential, bond paper, reading materials, ink, chalk, markers, pencils, coloring book, coloring materials, and then iba pang mga repair materials na kaipuhan po kan sa tuyang mga eskwelahan dyan. And kaipuhan ni Danin Marhay itong sa mga personang magibo po tabi kaiyan. Kaya may nagkapirang oras pa, nagkapirang aldaw pa po na pwede ka mong magpasiling dyan sa indong mga eskwelahan na pinakaharani. It's either kung waraman ka mo po mga malaog na estudyante bilang kung kamo dyan naggraduar, alumna, alumnus, kung kamo ay mga organization or pwede man bilang private individual, welcome po tabi na tarabang po dyan sa mga pampublikong eskwelahan ta po digdis sa tuyang palibot. Maray na pagkauto kay Sir Andy Marbella kan Task Force Kaayusan at Kalinisan. Maray pa ni sila Sir Andy. Nakapirang eskwelahan na po kamo Sir Andy. Nakapirang eskwelahan na po ang Task Force Kaayusan sa mga paglinig kan mga roof. Ano nga ni ang roof? Atop. Kaso bago, mga around 11 something, may nagsakat digdi, sabi ni Ate Yel, may bisita ngaya dyan ngaya sa baba, hali ngaya ito ngayang Coast Guard daan. Nagre-request da aki, kung pwede, nakikisuyo na kung duman sa mga paradangog ta na interesado po na maglaog bilang tanod baybayi, maging Coast Guard personnel. Nagpapadagos po ngunyan ang commissionship and enlistment applicants or itong application. Sagod lang po iyan sa June 13, 2025. Sabi digdi, may mga paagi po i-visit po nindo ang sa indang Coast Guard Human Resource Management Command. Iyan ang pangaran kan sa indang official Facebook page. Tanganing ma-aprobetsaran ining Philippine Coast Guard nationwide recruitment for calendar year 2025. Kaso hapon, hali ako dyan sa SMC Telegaspi para sa static display kan PCG. Igwa po sinda duman asay duman sa mga pag-display nin mga equipment.
And then, itong sa mga assets na pigagamit po kan Coast Guard, may igwa po ko duman ki table na pwedeng mag-inquire sa mga interesado pong maging Coast Guard. Sabi digdi, ang general line officer qualification kay ni, syempre, dapat ika ang natural born citizen kan Pilipinas, may good moral character, physically and mentally qualified, syempre, kay puhan man po na siguruhon iyan na nasa tamang kondisyon ang sa imong salud and mental, single, may height na 5'4", para sa lalaki, as in 5'2" naman para sa babae. Dapat po graduado ka munin ano man na kurso na konsideradong baccalaureate course. Baccalaureate degree holder. Igwa po ni na civil service professional eligibility, PRC license requiring a bachelor's degree, and then dai po mababa sa edad na 21 years old, and then dai man masobra sa 28 years old kung kamo po an mag-apply. Bisitahan po nindo an Coast Guard Human Resource Management Command dahil antayaan po duman nakalatag itong mga listahan kang mga qualifications and itong mga requirements na kaipuhan. May mga ipiglatag digdi ng mga priority courses. Halimbawa, dakol-dakol kaya ini. Bachelor of Science in Computer Science, Computer Engineering, Information Science, Data Science, Cybersecurity, igwadigdin in Aeronautical Engineering Technology, Accountancy, Economics, Petroleum Engineering, Environmental Science, Sanitary Engineering, Marine Biology, Chemistry, Fisheries, Legal Studies, pwede po dyan mag-apply. Forensic Science, Marine Engineering, Marine Transportation, and Civil Engineering. Dakol-dakol ining mga open courses. Dakol ini pong mga qualification digdi, mga kwalifikadong mga courses. Hilingon na lang po nila duman. And then syempre, para duman sa proseso, kung kamuan tagadigdi po sa anom na probinsya kan Bicol Region, magpasiring po kamo dyan sa Coast Guard District Bicol. Dyan po baga sa Regional Center Site sa Barangay Rawis, Legazpi City. Dahilan niyaon duman an mas mahiwas po na information manungod digdi sa recruitment na ini. Pero just in case gusto niyo mag-initial scout, aramon kung ano sa mga detalyes kaiyan, hanapon po nindo ang Coast Guard Human Resource Management Command. Yan po ang Facebook page. Ituturo ka mo duman sa magiging proseso kaining recruitment kan PCG. Baka lang inidigdi sa Bicol Region, kundi po maging sa iba-ibang parte kan nasyon, dahilan parte man po yan kang recruitment activity po nindangon yan na taon 2025. Sabi digdi ang mga importanteng reminders para duman sa mga masumitir kan mga application. Dapat po igwa ka munin matanos, makusog na internet. Dapat sa mga files naka-ready na. Mag-ipreparar sa mga digital copies kan mga kaipuhan na document. Naka-PDF file. Tapos sa mga pictures, naka-JPEG na format. And then, syempre, dapat po na ang mga dokumentos po clear and complete. Pagtigsan po nindo iyan, pagtig-upload iyan duman sa website na dapat nindong uploadan o submitan, madali po tabi iyan na basahon kan system. And i-visit lang nindo itong susaindang official Facebook page dahilan duman nindo maaaraman ang mas komprehensibong detalles kan activity po na iyan.
Congrats and happy graduation da apo kay Judy Ann Ani kan Purok 3 Lidong Santo Domingo Albay sa San Jose Community College nag-i-eskwela. No arin wa ang ano kaini an graduation niya. Congratulations po and happy graduation. Ay ngunyan pala ng sana dayo ano no sana ang venue kan sa inang graduation may roof, may bubong. Congratulations po sa gabos na maggraduar ngunya na pagkaaldaw sa San Jose Community College ang batch 2025. Of course, gabos man pong magraduar sa man iba-ibang eskwelan o nakapaggraduar na nga ni po ngunyan na mga oras na ini. Congratulations again. Ang pagbati, hali po kay Joshua James Bino and then kay Ma'am May. Congratulations and happy graduation kay Judy Ann Ani kan Purok 3 Lidong Santo Domingo Albay. Ako naman, feeling ko wa ini ang nakakapatraffic dyan sa may parte kan Lidong. Ta syempre, pag may graduation baga Kuya Rami, may ano iyan, may long table. Duman sa mga biheros ta ingat-ingat lang po kamo and then syempre planuhonin marhay sa indong mga biyahe po ngunyan lalo na ta medyo posibleng ngunyan na weekend dakol-dakol ang mga pasahero digdi sa tuyang mga terminal dahilan ta sa mga nagkakaralasi po baga sa ibang parte kan rehiyon, sa ibang parte kan nasyon. Posibleng magbarali ka na dahilan ta sa Lunes, back to school na po itong nasa public school. So mga nagbarakasyon, sasabi ni Sir Pio na nag-uruli ngaya sa probinsya, syempre mabaralik po tabi yan pag pagharani na po ang ireskwelahan. Kaya ingat-ingat lang po and kung kaya man sanang mag-extend, maglaanin medyo prior na oras. Halimbawa kung naka-schedule po nindong pagsakay sa indong mga buses o kung ano pa man na mode of transportation na iyan. Maglaan ka mo kit 1 to 2 hours bago po tabi iyan and then itong oras na ito para po ito sa inyong pagbiyahe kaday taman aram may arog ka iyan dyan sa may parte kan padang area na kan last na aldaw nagkakirigkigan so gabos sa bata ngaya mura ngayanin rush hour tapos bigla ngaya kaming kikigkigon kan ginodak dyan na area na iyan. Kaya pati so kapitan dyan, si Kapitan Benvenuto, Harold Benvenuto, nataranta bang ginagpaapod nin coordination meeting kaibahan na su contractor, representative kang contractor. Kaya sa mga biyaheros po, it's either so regular lang nidong pagbiyahe oro aldaw at the same time itong su mga nagbabakasyon. Planuhon po nin marhay sa indong mga pagbiyahe tanganing kung maka-experience man kipareho po tabi na scenario magbalon man po nin halawig na pasensya. Sabi ni Sir Mark Andy Marbella, tig-inot nimi ngaya Ma'am Angel, itong sububong kan school kasi dyan ngaya ang breeding station kan mga namok na stock na sa stock na dahon, nalapa na dumog, yan ang mga gustuhon ka na lamok. Tapos syempre, pag itong bubong na, nalinig na, ididiretsyon naman iyan ni Sir na Andy, itong mga alolod, mga paradang tangon niya na mga Gen Z, search na lang po nido kung ano ang Tagalog o ano ang Bicol kan alolod. Basta so tigat agihan po siya kay tubig. Sabi na, ang paborito ko dyan sa nagsabi na tao magbasa, alaga din na sabutan. Ang sabi ni Sir Andy, sa gurong po. Sa gurong. Baka mas, dahil masabutan Sir Andy kung ano ang sa gurong. Iyan po baga, lalo na po baga ngunyan. Bako lang Sir Andy sa mga school staff, pati po baga sa mga residensya ngunyan,
panahon na po baga nin tag-uran. And may mga may surungan ako Kuya Ramir na barkada. Friend ko ini dyan sa Legazpi City Police Station kan ako pa OJT digdi sa DCGB. Mga friends ko ini sa sabi ni Doc Chris, maray na pagkauto po dyan sa Daddy's Angel, dyan po sa may parte kan Barangay Sagmin kan Legazpi City. Nakaantabay ngunyan si Doc Chris. Itong po baga Doc Chris, posible naman ngunyan na magralangkawan, magruluwasan sa mga kaso ni dengue. May friend ako dyan kan ako ang OJT Doc Chris, digdi pa sa DCGB, sa Legazpi PNP. Saro siyang pulis, tapos sabi na dengue da ini, tapos nagruluwasan na sa mga helang. Unfortunately, binawian po siya nin buhay ka nakalihis na aldaw. Kaya mantiniron ta po na malinig ang sa tuyang kapalibotan at the same time itong sa mga lugar na posibleng istaran kaining mga namok na may darang dengue. Mahali ita po tanganing masigurutan ang kaligtasan. Bako lang kan sa tuyang family at na itong sa mga neighbors ta mga pagtarani. Dahilan ta, syempre pag malinig po bagaan palibot, wala nin pagkakataon o wala nin tsansa na maka-star o maka-stay pa dumanan na namok na may siring po kaya na hela. And then another kanina, igwa na naman akong friend sa college, empleyado ini kan DSWD Kuya Ramir, tapos nasa ibang area sinda tinamaan manin dengue. Day pa nga ni Kuya Ramir nakakaluwas duman sa may parte kan kagari ka marinisur ini na confine. Kasi sa iyang bill Camarines Norte, bill niya Kuya Ramir, sobra na sa 500,000. Nakatalaan ko na siyang ibalyo 4 days ago dyan sa Bicol Regional Hospital and Medical Center. Pero unfortunately, dahil nga iduan po sa mga komplikasyon, binawian naman po siya nin buhay. Kaya, permi pong siguruhon sa tuyang salud, permi pong dapat na nasa marhay na sitwasyon as long as na kung kita may mga ways tanganing mamantiniron ta po ang malinig ang sa tuyang palibot, gibuhon ta na po tabi. And data na paghalato na one of our family members sa tuyang mga kapamilya and matamaan kan siring na hela. Ay kalibat ko pala ni Kuya Ramir. Diyan sa may parte kan southern part kan Legazpi, may weekend ito. May naglalakop sa social media na aki niya nasa loob kan sa iyang arong. Tapos may balaw-bagaw Kuya Ramir na ayam na bigla na sa nang luminaog sa arong. Tapos kinagat po sa iyang aki digdi sa may parting luong. May sa parting luong, may sa parting pandong. Ang problema po ngunyan, day na masusog, sutag sa dirikan, ayam. Ikan Saturday, kakatapos lang kan activity ni Dr. Manny Estepona. Ito po bagang bootcamp dyan sa LC3 kung sa pigtatawan po nin informasyon ang mga tagsadiri nin ayam kung paano ang tamang pag-atama tanganing maibitaran ta itong mga kaso digdi nin rabies. And fortunately, digdi po sa Legazpi, wala po kita nin kaso kaiyan. And haloy ng mga panahon, may nairehistro ka ding fatality. Kaya ang pangapudan po kan city vet, iyo po tabian, maging responsable kitang tagsadiri nin ayamasin ikos. And then, of course, mantinaron po tabi na sindaan na igwanin vaccine. And kung pwede man sa nang ikulong sa, ano man sinda, convenient man po sinda sa place. Bako itong literal na pag sinabing kulong, garsus selda. Maging responsable po kita para di po sinda ma-invelto sa itong maging rason kan mga road crash sa palibot. At the same time, di po makakagat
sa si Isay man na person. Sabi na pagkauto kay Sir Raf, sabi na pabati da po sa mga taga Bagong Abre, nagmamati da po oral daw sa DCG. Ang sa kuyang kapartner po sa Radio Technical, si Kuya Ramir Tanay sa IT, si Kuya Ramir Tanay man po giraray. Ako po ang sa inyong nakaibahan mo na pagkauto. Ako po si Angel Mustaza. Bye-bye. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide.